Tuni February tarik 25, kum 2022 ahin, PYFC HT Synod khawmpi 21 nina mang ding a chia ding kisa ka hi. A umna ding mun ahileh Presbyterian Church, Mirpur hi ding ahi, Lakhipur Presbytery um ding ahi. Hi hi Silchar lam zuan ngai ahi ziakin, tuhin train ah Silchar lam zuan ding ah kisa ka hi, ka hi di Tokchara railway station ahi. Khawmpi chia dingte. Silchar lam zuan ding a train a hung tung tai. Ka chuangna ding uh i train. Hi hi ka lawipa Mesak Haflong pat hung suk ahi, ama hi i Tokchara ka la ngak a, tui ka chuang khawm tau, train ah, tui train sung um kai tau. Badarpur Station. Tui Silchar ka tung tau, khawmpi chia dingte mi tam, mi tam dan hi Presbytery chuam chuam pat hung khawmte. Jiribam lam ka zuatna ding uh bus tak a um tai. Ka chiatna ding uh bus a banner lawite'n ka a tâk lai tak uh. Ka bus chuang lai. Jiribam Highway ka zuan lai tak uh tai. Tu hi Pailapul tung tau. Tak mun hi Fulertal kiti ahi. Ka kichawl ua, an ne ding kichawl ka hiu. Ka bus uh kha hi. Mirpur khawsung lut vang vang ka hi tau tu hi. Gâl a ka kimu sawk ka conference hall uh. Ka khawmpi umna ding mun uh welcome gate ahi. Delegates te mun chuam chuam pat hung tungte haw vak lai thei. ta, registration ka kibawl zo ua. Tu'hin la sak tawh, i naupang nu khu ei thak ding ahi. Ka tunna ding ua ei thak ding ah chia ka hi tau tu'hin. Mirpur khawsung hi lampi a siam thak uh hi. Lei haw le kichosan hen zing nalai. Tuchung khawmpi ka tunna ding, ka kisakna ding, ka umna ding in tung ta. Ni thum sung khawmpi hun ah.